Tinaba kwanire nainde incha samalia takoro kwa Evelyn Nyoteyo ogendo seito boibo rugere bogirango mate Nyamarambe tato mitakoro kwa Albanus ogendo koro bogirango na mama koro Rosalia Sarange bonsimba asirete lakini bononche iga sende iga mbone eskuru eno omugako na somete akoro kujara mutuoli makuli ekero bonkoligi ne kyobo women rep Kisii County. Kwa sababu gani? Mimi nataka Omo Machoge awakilishwe. Igonta ete koleta tofauti. Yani esege songo bakondoka game changer. Tinda atebanga bali bakoligi bonsi pina ababe bonsi nabaya nababe balaboli. Nande ntobu atikende toko munane chikura chioka. Nganyole chinyinge banyole chinke. Bono nko basarura bali mwacha Omo Machoge ne chinse chinda wao bacha ko twapole. Toegese limno mu Machoge kao mu Machoge kurukugendo Nyoteyo Evelyn bobono ekemanyererikiane neke buyu na abasabira abantu baminto nzeninde tayale kolete change asoborai obonya ase Kisii County tinda eti wete lionda sebyombe amache nimbatora bangina mora amujambo tena bosibo ino yo mukombozi owachakoleta mabadiliko igona atenenira brother Kevin asenge jo mheshimiwa Paul Simbarati omo jumbo dagoreti note no mugaba no ganyirire yasa uyumbi amono chiga kichigo ika mochi muntu wakire mwakire mheshimiwa Simba chikura chinyinge chichole chietani abakorere gas biamono yasa uyu biamono chiskuru cheito chabo Machoge ngima skuru teyo ebwate nyagitari aroro igongo saba kero Nyasaye aratokonye tonyoro borai bwabo Machoge chachi inje job nyangenya bumanga ninga kikisinga chisukuru cheito at least nyagitari atokiraro oborai Nyasaye okurwa ebukwe batanga Nyasaye nero wochenche biro nechingaki obeka maruoti nando nyarusia Nyasaye namarete ngoja kubumugambi inje job nyangenya bumanga igongo saba Nyasaye uri okorubugambi abakune chingoro chaino elinde moje mombe kire kura yoborai ngubasabira iga chikura chiabeire tokore chikura chio morendo lakini gento gekongokia demo kuna kuramari sa demo go sisini nando gonkonye mechano mbwati yamba isirero manyanga ali go sabero yo mino mugo sabera nayo go sabera nabatebinga ese miaki 5 despite bane bali korora korutua chage tokonyora CDF inje naje kuchenjia bati skuru bonali buru paka kimaye nagete chirange mango soboli chiskuru basi na agulire Omo Machoge na akande skuru basi ya 7 chiskuru 7 ibenje na ngo chukugora kanga oni chipolisiane isabenya saone angekiro kunanda lakini ngene teiga ya saulia na sabete 2017 mutinyu nane neroro nande mutinyu nane biya mono Nyasaye yagosen akimoko nga tano tena gari nango gamba ngora igo na gosero ngaki nande but I'm supporting Mukuokerio igago kwane gesongo n'abasongo pasot sengera our MCA ombuya is incumbent out nande otokote mukwa without fear and favor mukwa mahana abantu abanye bakwa chikura anya bawokoa inche senator igotoko ende within 3 months for 3 weeks to work is for akini kumoko ira omwamsho itobere incumbent isikako genda mangana ande tindi gwakera igurugurungwa chakoya tarehe 9 mwezi wa 8 totage tomorembo obo aba murambaro bakonya kukoira bana bande byara bakona kubaita tobasa gwaka muntu abachori babo byekene nande babo bya baminto ngo batebe ngo bochumbe wabo Machoge chache aba murabasokire noyoro alfa igayagenda tegotetea mabono bugabana nabera bwaba murabagenda tekominyo Kisimba mbuyamono nabasebira maya nande mukwogerera omuntu bantu mogoto mukutano mobogo iri mwakanire kogerera yo tayo anya totage cyo mukutano bw'umuntu karanza nande abana baminto moire changa ngora changa yabaitire yawo